Camagu, Thokoza, Lesedi. Ndiyacamagusha kuni nonke. So namhlanje ndizothetha about being umntwana wethongo and the reality of being a gifted child. So as a gifted child myself, I have realized that ubomi boba ngumntana wethongo abubikho lula. I have met other gifted people, a lot of them, and there is one thing in common. Each and every one of us is carrying a pain of some sort, whether yipain oyifumene kwi-childhood ngendlela okhule ngayo or whether yipain oyifumane ebudaleni through uba izinto zakho zingalungi, kungavuleki misebenzi, kungekho mtshato or ungakwazi ufumana abantwana. Or izinto zakho zilunge but zithi sezilungile uvele ulahlekelwe kuko konke, iimoto, izindlu, umsebenzi. But I just want to start on the first one, which is the one that of having a difficult childhood, apho ukhula kabuhlungu as umntana wethongo. So maybe let me start ngam, mandiqale ngam myself. So mna andikhulelanga ekhaya, ndikhulele kwasisi wam. And that arrangement was not because ekhaya ndandingazukwazi ukukhulela khona. Kwakungekho nto ilula phana but ndaye ndanyamezela ndahlala ndakhulela khona ndade ndagqiba isikolo. As a result kuba kwakungekho lula ndathi xa ndibuyela ekhaya ndabuza ekhaya kumama uba ngaba bendiye njani phana, kwakutheni ze ndiye phana. Then isitori ndasichazelwa uba hayi usisi wakho wayekhona and then wakhalela yena. And you know, I felt so sad because that excuse is not enough for uba ungayokhulisela umntana kwenye indawo. But later on, 5 years later, I think mhla ndahlola okokuqala, that was the first question that was answered. Ndafumana i-closure because I started to understand. Because umntu owandihlola wandichazisela ukuthi awukhulanga njengabo bonke abantwana bakowenu, awufani futhi nabo. And that was the only reason kwenzeka njalo is because kwakusaziwa phaa awuzukhula kamnandi and therefore you'll be a strong person, ulungiselelwa eli xesha. So namhlanje ndifuna ukuthi kuni bantwana bethongo, ndiyayazi akululanga, ndiyayazi akukho nto ilungayo, but yomelelani, keep on pushing, kuzolunga. Ndiyithetha from experience le nto. Yonke le nto nidluliswa kuyo yinto yoba ninawo amandla wokudlula kuyo and nawube nidlulile kuyo you'll be unstoppable, akekho umntu onoma phambi kwakho. Abanye abantwana bethongo ndiyabazi, most yabo bakhule behamba behlala, bakhule kabuhlungu, bakhule behlupheka. As a result ngoku xa udibana nabo akukho nto ungabenza yona ibe buhlungu, like because badlulile ezintweni abantwana bethongo. Abanye babo ke abadlulanga zintweni, bakhule kakuhle. Ngaba ke ngoku uzothi xa liqalisa ithongo uziveza liqalise lisuse imisebenzi, lisuse imoto, lisuse kwanto, because aba bantu i-reason yile nto sithi spiritual awakening where you lose everything, because aba bantu ubomi ababazi. And if ever bakhule kakuhle barayithi, then bangene ke ngoku kwizinto zethongo, it will be very difficult for them ukuze bakhuthaze abantu, bomeleze abantu, because bathetha ngento abangayaziyo. That's where ithongo likuthatha likufake kwezaa ngxaki zaba bantu, likuthatha likufake kwezi ngxaki ngeengxaki, uluze iimoto, uluze izindlu, because that time they are building i-resilience, babhilda ukomelela apha kuwe noba ukwazi ke ngoku ngenye imini uba ukhuthaze abanye abantu. So kwelinye icala abanye bathi bekhula nje ufumaniseke uba ngaba yonke into iza nzima, yonke even izinto abantu abazifumana lula wena kuwe ziza nzima. Abanye abantwana bayalala nje bamithe babe nabantwana, wena hayi kudala uzama umntana akekho. Instead usuke uyive xa uyohlola uba ugogo uthi qale wenze ezakhe then naye uzawukwenza ezakho. Abanye they have been told uba abantwana abazuba nabo all together, funeke bahoye umsebenzi wethongo. Abanye baxelelwe uba umtshato mabawuncame because kumele bavule imizi yookhokho babo. So being umntana wethongo is not easy, ungacingi uba ngaba it's you and you alone. It's not easy being a gifted child. We have many problems that we face, and one of the reasons behind that kukuba ngaba you are being prepared to help other people tomorrow. Ulungiselela uncedisa abanye abantu ngomso khona ukuze uzokwazi uba kungabikho ngxaki ungakwazi umelana nayo ngoba sewumelene nezakho, wadlula kuzo. And another sad reality about being umntana wethongo is that uphiwe isithunzi even sewuhlupheka, akekho umntu okubonayo uba uyahlupheka. Therefore abantu abakwazi ukunceda ungathethanga because wena xa ujongakele even noba ungenayo i-R1, but abantu xa bekujonga bavele bakubone ingathi unemali, bakubone ingathi zonke izinto zirayithi. Okunye ke uzohlala ungumntu ekuthiwa uphakamile, kuthiwa uyazicingela ngoba kaloku wena uphiwe le nto ilapha kuwe. So noba ungazama uthi uzibeka phantsi but abantu bazohlala bekonqena nje. And abantu abanye ke bazophela sebekuthuka xa bengakwazi ukuthetha nawe because they think uyenza ngamabom and there's nothing oyenza ngamabom phana, but yindlela odalwe wayiyo. Another thing about being umntana wethongo, you are not going to fit in. Suzama, stop trying to fit in kwii-friends zakho. Stop trying to do izinto ezingenguwe. Umzekelo, abanye abantwana bangabe bayahamba baya ezipatini but wena uthi sewufikile kuloo pati ibe ngathi uyinkukhu efrizileyo, because kaloku wena uthwele abantu emagxeni wakho. Awukwazi nomzimba ube flexible, ube loose uthini, ube wolule iingalo, kunzima nokolula iingalo kuwe. Kuthiwa ungulo mntu usiriyasi, usoloko usiriyasi oko. That's because kaloku wena wombethwe, umbethwe ngabantu abadala. Wena uzelwe sewumdala. That's because wena inside of you kuzelwe wena kwabe kukhona umntu omdala ofuna ubuya ngawe, and therefore ke ngoku ungumntu omdala. That's why kusithiwa gogo kuwe, that's why kuthiwa mkhulu kuwe, ngoba wena uyibhodi, you just a container yomntu omdala. So that's the reality of being umntana wethongo, that abantu abakwazi ukuapprowutsha, kumele kube nguwe oqala i-conversation every time, because uma uthule they assume uba uqumbile, they assume uba you don't want to talk. But in all of that, being umntana wethongo is nice. There are benefits to it as well. But you are protected, you are heavily protected. Yes, spiritual attacks will come to you, but ayikho into eza kuyenza. Azingeke zenze ngolu hlobo kufanele zenze ngalo, because you are protected, because kusene-purpose okumele uyisevile emhlabeni. And the other thing is that as umntana wethongo, you're not going to be happy. You're not going to be at peace up until uphile ubomi bale purpose wayeziselwe emhlabeni. So that's just izinto ezimbalwa that I wanted to share with you today about being umntana wethongo, so that you don't fall into depression, you don't fall into anxiety, thinking that it's just you, thinking that you are a loser, thinking that awumeli nto, thinking that hi when you are cursed. Just know that it comes with a gift. It comes with a gift. So if you have got a similar story, if you would like to share with us a story sakho, you can just share on the comment section. Ama.